Ótrúlega gaman að hafa ykkur hérna. Við erum ekki búin að hitta svo ógeðslega lengi, en þetta prófkjör þá náttúrulega bara tók yfir líf okkar. Ég trúi því að einkareknir leikskólar séu stór hluti af lausninni. Svo er líka, ég held til í kirkjunni, með svona klúbb fyrir unglinga. Daginn í dag. Þannig að þau búi hjá foreldrum þínum, hvað gera þau? Pabbi er húsvörður í sundlauginni og mamma, hún er nú bara stoltur öryrki. Við erum ekkert svo ólíkar, sko. Við erum bara systur til sölu, sko. Búm, bomba bara bynd í sleikinn, sko. Hlýtur að haldið fram hjá Magga á 19 árum. Það geti ekki allir reyðið öllum, sko. Meina, hvað ertu búin að fara í margar fóstureyðingar? Peningar. Þeir sjá til þess að þeir sem að gera eitthvað við lýsi, fá eitthvað út úr. Þú er að segja Magga frá þessu. Það er sýnt. Það er ekki sýnt, þú segir. Nei, þú er þessu geggjað!